Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwenda kwonzya mũsukumo wa kũtheew'a kwa mathooa ma mauta. Aineena na andĩki ma maũvoo, Nyoro eweta vandũ va maovisaa ala meũkonw'a nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta matethye ene nthĩ maendee na kũlĩthya, na vai na wĩkwatyo wa ene nthĩ kũolelwa mũio wa ũito wa ngalama ya mĩkalĩle. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwumbũla kana ve na mũvango wa silikalĩ wa kũendeea kũmĩthya ngoo na kũlea kũtheesya mathooa ma mauta. Nyoro aneena kĩĩ masaa mavũthũ ĩtina wa ovisi wa clerk ya mbunge ya katĩ kũsũngĩa valũa ũla ũnaandĩkĩte ayenda ayumbe metwe kuma ũthyũmũonĩ woo na kũsyoka maneenanĩsye ũndũ matonya kũola koti mwingĩ ũla ene nthĩ methĩĩtwe maiĩva yĩla mekũthooa mauta. We have given very credible alternatives on how we can reduce fuel prices. I want to request the people in government, muache kukaushia Wakenya vichwa, tafadhali. Because it is not a matter of if, it is a matter of when you are going to reduce fuel prices. So it is high time muache kuzungusha Wakenya ati kuna vitu mnaongea hapa, conversations. Conversation is to bring down fuel prices. And ultimately, some of the measures have to come to parliament. Nyoro eweta kana yu ti ĩvinda ya silikalĩ kũendeea kũmatha ene nthĩ kana nĩ kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta, ndĩyaĩlĩte kũmatheesya mathooa asu ĩtekweteela. Mimi nataka niulize serikali. Naona watu wa serikali nowadays they are moving from one TV station to the other, giving shows and press conferences. You cease from the privilege of promising when you join government. When you're in government, you can no longer continue to enjoy that privilege of saying, "I'll do, we shall look." Your work as government is to do, not to promise how you are going to do. Kavindanĩ kau, mũyumbe ũũ nĩwakũlya ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa ũkui ũndũ ũmwe na Akenya kũsukumĩsya mbunge moo masyokethye mbungenĩ ĩsu na maineenanĩsya mawendekethyo make. The government of Kenya took an illegal loan using the fuel levy that I'm proposing to reduce. And because I know they may want to play games, I have also today written to Parliament with an intention to reduce excise duty on fuel by around 7 shillings, so that wakianza kuleta maneno ya sarakasi na ile 7 shillings wamefanya securitization, I also produced another alternative. And I am hopeful that we are going to do this in record time, because my reasoning is one: we either spend money in reducing fuel prices now, or the economy is going to suffer in many more multiples of the money we would otherwise save through the spiral effect. That is my intention. So I'm requesting them wapigie simu wabunge wao wale wako serikalini, waunge mkono mapendekezo yangu. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.